ที่พักของเราแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เราเอาของเข้าห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันข้างนอกรสชาติอร่อยมากนะฮะคือบอนนี่บอกว่าเขากินมาหลายที่แล้วดูที่นี่เรากำลังเดินทางออกไปสู่เมืองน่านนะครับแต่ระหว่างทางนี้เราได้พักที่เขาค้อนะครับเราใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีลูกเล็กด้วยแล้วก็เราตั้งใจว่าอยากจะเดินทางกันแบบสบายๆไม่ติดขัดเรื่องเวลาแล้วก็ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำที่ไหนก็พักที่นั่นแต่จริงๆแล้วเราก็มีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแต่ละคืนเนี่ยเราจะพักที่ไหนบ้างนะครับ And we have just left Diamond Hill Resort in Khao. It was a bit of a scramble to pack everything. We have so much stuff. So Briley had about a 10-minute nap and hasn't slept since. And we've been on the road for how long driving? 2 hours. But she's been so good, she hasn't complained. She finished complaining this morning. We might need to change her diaper. ตอนนี้เราอยู่ครึ่งทางนะครับอีก2 ชั่วโมงก็จะถึงเพชรบูรณ์แล้วขอแวะเข้าห้องน้ำกันที่ปั๊มปตท. Brileyฤดูร้อนไม่มีเรื่องราวของเธอ They say it's like designated for pregnant women and disabled, but there's no change table, so I'm guessing that they've left this counter open, but it's kind of hidden. So this is part of the women's entrance. So we've just bought the little change mat and wet wipes. I think okay, no need. Okay. Yeah, it's hot. ที่นี่กินใหญ่ไหมIt's funny, I say it's quite hot, but I'm quite comfortable in what I'm wearing. Butเดินทางต่อนะครับที่นี่คือไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับเขาเคลมว่าที่นี่คือต้นฉบับออริจินัลไก่ย่างวิเชียรบุรีซึ่งขายกันทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับเราไปกินกันดูนะครับว่ารสชาติดั้งเดิมเป็นยังไงบ้าง Justice is also troubling, all the way from north to south. It's been a long time. ไก่ย่าง
วิเชียรบุรีฮะก็จะ ทุกคนผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับมาที่นี่อย่าลืมอ่อมขาหมูนะครับอร่อยมากเลยครับร้านนี้ครับเพิ่งกินครั้งแรกนะครับรสชาติก็ได้เผ็ดนิดนึงนะครับ So Boyd says that this is like the origin of grilled chicken, like in all of Thailand. This is it. I must say it was really good and totally worth stopping. It's along the road, and that's what it looks like. Yeah, really good chicken. Wow! Full bellies. Riley's happy she's had a break, and yeah, we're gonna hit the road again. This area, this specific area in Thailand does grilled chicken really well. So it's not one specific restaurant, it's kind of this town, right? Is that correct? Yes. So this town is known for its grilled chicken. So anywhere that you drive along this stretch and you see grilled chicken, you could stop and eat it, and it will be. I say that I can taste the difference between Bangkok grilled chicken, like the street grilled chicken, and this grilled chicken. It's so fresh here, and the spices, the flavoring that they use, it just works so well. ตอนนี้เรากำลังเข้าเขตเขาค้อนะครับประมาณ25นาทีก็จะถึงที่พักของเราละเรามาทางลัดนะไม่ใช่ทางประจำที่เรามาเขาค้อกันแต่ทางเนี่ยอย่างกับไปแม่ฮ่องสอนเลยขึ้นเขาโค้งเยอะมากนะครับแต่เรามาประมาณสักบ่าย3:30นะครับตอนนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ยังรู้สึกว่าปลอดภัยเพราะว่าถนนที่ไม่เคยขับเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะ We are on the last stretch until we arrive, and we've kind of taken a back road. I don't even know if it's a back road, but it's very windy. So I've never been to Mae Hong Son, but Boyd has, and he said this is kind of giving him that same vibe because there's so many twists and turns, and it also feels a lot like Khao. It's quite mountainous, and at times there's quite an incline, but we're literally doing zigzags through the roads, but it's so beautiful. Obviously we're having to drive a bit slower, which has added a bit of time onto our lovely drive though. It feels nice and cool in the car, 29 degrees outside. But a really enjoyable drive, and the road is quiet. I mean, we've only passed 2 cars, and we've been driving for about. ครับตอนนี้เราอยู่ที่แมงโก้วัลเล่ครับผมจะมีวิวที่สวยงามมากนะครับ So we have stumbled across this campsite, Mango Valley campsite, and it's along the way. We're about 20 minutes out from our destination. Distance-wise, it's not too far, but because of the twists and turns in the road, it's added a little bit of time onto our. So we have just come back from Mango Valley campsite, and we are 6 minutes away from arriving, and it's seems to be picking up to see and do around here. We will be here for 2 nights, so we might come back and explore this area since it's so near. Herbury Herbury. เราก็มาถึงที่พักของเรานะครับ
แล้วนะครับที่อย่างนี้มีต้นไม้เยอะมากนะครับทุกคนดูความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากนะครับซึ่งสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติขนของเข้าบ้านทุกคนเวลาเราไปแคมปิ้งกับลูกอ่อนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเตียงสำหรับการกินในแคมปิ้งนะครับแต่ว่าเตียงเนี้ยเป็นเตียงสำหรับที่เราเดินทางเลยนะครับง่ายมากเลยนะครับคนดูนะครับขั้นตอนก็สามารถใช้ได้เลยจับนี่ก่อนก็หลังจากนั้นก็ชักอย่างนี้แค่นี้ก็เสร็จเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ที่ปูกระดานปูคือเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างออกแบบเดินทางท่องเที่ยวเลยนะครับนี่นะก็ปุ๊บจบง่ายนะ3 minutes นะ 1 minute โอเคยึ่งทุกคนหลังจากที่เราเอาของเข้าห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานกันข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปรถเราจอดอยู่ตรงนี้พอดีแขกมาทักทายชื่ออะไรเราเนี่ยไปไหนแล้วนะมันไปไหนนะ Mushroom soup. Yeah. It's getting very chilly. Huh? It's getting cold. Yeah. And they've got a lovely little shop. I ordered a pizza because I saw they have a wood fire stove oven. I don't know if that's the technical term, but anyway. So I'm pretty sure that's going to be great. And then Boyd got ordered carbonara. Shame, I think Riley needs to sleep, but fortunately our accommodation is a stone throws from here. So she'll be in the bath and ready to sleep soon, I'm sure. You want some carbonara? I see your eyes lighting up. Huh? Riley's eyes lighting up for carbonara. When we wake, hear the birds and see the sun. Let's try the pizza out. Side by side, our fears are done. So a vegetable pizza All the good times just begun. with mushrooms, peppers, tomato and spinach and of course mozzarella. But we have let's hold on tight. Find what we're looking for in life. Cold as crazy, but things are There's something about cooking pizza in a fire that's just the future. different to an oven. So yummy. Good.
the best pizzas I've had in Thailand. Really? I'm serious. It's that good. I mean, normally I don't go for vegetable pizza. I am not sure why I chose this one. I think anything I would have chosen would have been great. Very good. Really so good. พี่ที่เป็นเชฟนะครับเขาอธิบายว่าเตาที่ทำพิซซ่าเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นเตาใช้เตาฟืนนะครับสร้างโดยคนอิตาเลียนแล้วก็คุกที่มาสอนช่วงแรกๆก็เป็นคนอิตาเลียนรสชาติอร่อยมากนะคือวันนี้บอกว่าเขากินมาหลายที่แล้วที่นี่อร่อยมาก